mengubat penyakit masyarakat, atau dengan kata-kata yang lain bagaimana Islam mengubat penyakit masyarakat. Jadi saya minta maaflah, barangkali dah dekat setengah jam saya bercakap baru saya mengisytiharkan tajuknya. Mungkin barangkali ini satu perkara yang boleh melanggar tradisi mana-mana majlis. Setengah-setengah orang kalau berceramah awal-awal bismillah lagi telah mengisytiharkan tajuk yang nak diberkatakannya. Tiba-tiba saya dah bercakap 20 minit ataupun hampir setengah jam baru mengisytiharkan tajuknya. Kalau ini merupakan melanggar tata tertib orang Melaka ni, saya minta maaf lah. Memang dah style saya begitu. Jadi tajuk perbahasan kita pada malam ini, para hadirin yang dirahmati sekalian, ialah bagaimana Rasulullah mengubat penyakit masyarakat, atau dengan kata-kata yang lain bagaimana Islam mengubat penyakit masyarakat. Sebelum saya nak memaparkan bagaimana Rasulullah mengubat penyakit masyarakat, ataupun bagaimana Islam mengubat penyakit masyarakat, ingin saya nak memaparkan lebih dahulu tentang manusia-manusia di dunia ini nak mengubat penyakit masyarakat dengan peraturan otak sebagai perbandingan. Yang dapat kita lihat dan yang dapat kita pastikan di dunia hari ini dan manusia yang sebelum kita, ada setengah-setengah manusia di dunia ini nak mengubat penyakit masyarakat dengan bermacam-macam cara, dengan bermacam-macam jalan, dengan bermacam-macam teori dan dengan bermacam-macam perbuatan. Ada setengah manusia dia nak membuat penyakit masyarakat dengan peraturan otaknya. Katanya, kita usahakan manusia ini hingga manusia ini menjadi pandai dan bijak. Sebab ada orang yang berpendapat kalau manusia ini dah pandai, dah bijak, dah pintar-pintar belaka, sudah masing-masing ada yang punya degree, setidak-tidaknya BA, yang sebaiknya ditingkatkan sampai peringkat MA, PhD, kalau baik lagi sampai peringkat profesor hingga botak-botak kepala. Jadi ada orang berpendapat kalau manusia dah pandai, dah bijak, dah menyandang bermacam-macam degree, dengan sendiri manusia akan baik, manusia akan berpadu, manusia akan berkasih sayang, manusia tidak akan melakukan kemungkaran dan maksiat lagi, manusia tidak akan melanggar peraturan-peraturan lagi. Jadi mana manusia-manusia yang yakin benar dengan ilmu pengetahuan semata-mata manusia akan baik, penyakit masyarakat akan dapat ditumpaskan, maka mereka berjuanglah di bidang pengetahuan semata-mata. Mereka bukalah sekolah sebanyak-banyak di dunia ini dengan meninggalkan di aspek-aspek yang lain, dengan tidak mempedulikan di sudut-sudut yang lain. Para hadirin yang dihormati sekalian, apakah cara ini sudah dapat membuat kejayaan di dalam sejarah? Apakah cara ini sesuai dengan ajaran Al-Quran dan Sunnah? Saya belum mau menjawab. InsyaAllah kalau saudara-saudari mendengar ceramah saya daripada awal hingga ke hujung dengan penuh khusyuk, bukan penuh mengantuk, InsyaAllah akan terjawab juga, sama ada dijawab dengan secara langsung maupun tidak secara langsung. Oleh yang demikian saya belum mau nak menjawab, biarlah saya biarkan begitu saya tempoh dijawab. InsyaAllah kemudian nanti akan kita jawab. Dalam pada itu ada manusia-manusia yang nak mengubat penyakit masyarakat dengan peraturan otak. Katanya dengan cara meningkatkan ekonomi manusia. Kita usahakan manusia ini hingga manusia ini kaya-kaya. Sebab mereka berpendapat kalau manusia ini nilai ekonominya sudah meningkat, kalau manusia ini kaya-kaya belaka, mewah-mewah belaka, senang-senang belaka, mereka tak akan buat kemungkaran dan maksiat lagi. Mereka tidak akan bergaduh lagi, mereka tidak akan krisis lagi, mereka akan tidak buat kemungkaran lagi, mereka tidak akan menciptakan jenayah lagi, mereka tidak akan mau berperang lagi. Dengan kekayaan yang ada pada mereka, mereka akan mencantumkan kasih sayang, mereka akan berukhuwah, mereka akan menjalankan silaturahim di antara satu sama lain. Jadi mana mereka-mereka yang percaya dengan kekayaan semata-mata manusia akan baik, dengan kekayaan semata-mata penyakit masyarakat akan dapat dibasmi? Mereka berjuang di bidang ekonomi semata-mata dengan mengepikan di sudut-sudut dan di aspek-aspek yang lain. Apakah cara ini telah pernah membuat kejayaan di dalam sejarah manusia di zaman dulu sebelum kita? Ataupun cara ini sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah atau tidak, saya belum mau menjawab. InsyaAllah kalau saudara-saudari mendengar ceramah saya dengan penuh khusyuk sampai ke ujung nanti, akan dijawab juga, sama ada dijawab dengan secara langsung maupun dijawab dengan tidak secara langsung. Sebab itu saya biarkan juga masalah ini tempoh dijawab. InsyaAllah kemudian nanti kita akan jawab.
Dalam pada itu ada manusia-manusia yang nak mengubat penyakit masyarakat, yang nak memimpin manusia dengan peraturan otak. Katanya manusia ini akan dapat dipimpin, manusia ini akan baik, manusia ini akan dapat didorong hingga dia tidak buat kemungkaran dan maksiat lagi kalau kekuasaan ada di tangan. Kalau kekuasaan negara ada di tangan. Kata mereka, kalau kekuasaan ada di tangan, beres, semua boleh buat. Dengan kekuasaan di tangan, kita akan boleh tuntun manusia membuat kebaikan. Kita boleh tuntun manusia taat kepada Allah. Kita boleh tuntun manusia ini memenuhi masjid dan surau. Dengan kekuasaan yang ada di tangan, kita boleh tuntun manusia ini hingga manusia tak melakukan kemungkaran dan maksiat lagi. Jadi mana orang yang percaya dengan kekuasaan semata-mata manusia boleh dipimpin kepada kebaikan? Mana manusia-manusia yang percaya dengan kekuasaan semata-mata dapat membasmi penyakit masyarakat? Mereka berjuang di bidang politik semata-mata untuk berkuasa, dengan mengepikan sudut-sudut yang lain, dengan mengepikan di aspek-aspek yang lain. Apakah ini satu cara yang telah pernah membuat kejayaan dalam sejarah? Apakah ini cara juga sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah? Saya belum mau menjawab. InsyaAllah kalau sama-sama mendengar ceramah saya nanti sampai ke ujung akan dapat juga dijawab. Sama ada dijawab dengan secara langsung maupun jawab dengan tidak secara langsung. Sebab itulah saya belum lagi mau menjawab sekarang. Biar kita biarkan begitu saja tanpa dijawab. Kemudian kita jawab nanti. InsyaAllah. Cukuplah 3 cara yang saya paparkan. Bagaimana setengah-setengah manusia nak membuat sedikit masyarakat dengan peraturan otak sebagai perbandingan. Para hadirin yang dirahmati sekalian, mengikut ajaran Islam yang Rasulullah paling faham dan paling dapat mengamalkan. Begitu juga sahabat Rasulullah yang paling faham dan paling dapat mengamalkan dari kita. Begitu juga para tabi'in yang paling faham dan paling dapat mengamalkan dari kita. Begitu juga umumnya salafus salih zaman dahulu yang lebih faham tentang Islam itu dan lebih dapat mengamalkan ajaran Islam itu dari kita. Jadi mengikut ajaran Islam, hidup yang lahir ini, yang kita dapat lihat dengan mata kepala, sama ada yang kita dapat lihat itu sesuatu yang baik maupun sesuatu yang jahat, ini hanya merupakan buah-buah yang lahir di tengah masyarakat. Buah-buah yang lahir di tengah masyarakat manusia, yang mana ada batangnya, ada pokoknya. Bagi manusia-manusia yang nak mengubat penyakit masyarakat dengan otak semata-mata, mereka hanya dapat melihat buah-buah, tetapi mereka tidak dapat melihat batang dan pokok yang melahirkan buah itu. Tetapi bagi orang yang benar-benar beriman dan faham Islam, serta dapat mengamalkan ajaran Islam sungguh-sungguh, seperti Rasulullah, seperti para sahabat Rasulullah, seperti para tabi'in, seperti umumnya salafus salih zaman dahulu, bukan saja dapat melihat buah, tetapi dapat melihat batang dan pokok yang melahirkan buah itu. Sebab itu mereka mudah berjaya memimpin masyarakat, karena mereka bukan memikirkan buah sangat, tetapi mereka memikirkan pokok, memikirkan batang. Ini penting saya nak ulang lagi. Ini penting saya nak ulang lagi. Ini merupakan intisari ceramah kita, intisari perbahasan kita pada malam ini. Saya nak ulang lagi. Mengikut ajaran Islam, hidup yang lahir ini, hidup yang lahir yang kita dapat lihat dengan mata kepala, tak kira lah apa yang kita lihat itu sama ada baik maupun buruk. Mengikut ajaran Islam ini merupakan buah saja. Buah yang lahir, buah yang muncul di tengah masyarakat manusia, di tengah kehidupan manusia. Buah-buah ini ada batangnya, ada pokoknya. Bagi manusia yang bersandar dengan otak semata-mata hanya boleh melihat buah, tetapi tidak dapat melihat pokok yang melahirkan buah itu. Tetapi bagi orang yang benar-benar beriman dan faham Islam dan dapat mengamalkan ajaran Islam sungguh-sungguh, macam Rasulullah, macam para sahabat, macam para tabi'in, macam umumnya salafus salih zaman dahulu, bukan saja dapat melihat buah, tetapi dapat melihat dan dapat mengetahui pokok dan batang yang melahirkan buah itu. Jadi kalau orang-orang nak membuat penyakit masyarakat dengan peraturan otak hanya dapat melihat buah, tidak dapat melihat pokok, dia tengok buah itu buah beracun, buah berduri, buah itu kalau dimakan akan memabukkan, dia musnahkan buah. Padahal kalau buah itu masih ada pokok yang lebih, masih ada batang lagi, sebuah kita buang, sebutir kita buang, akan tumbuh lagi 10 buah.
10 buah kita akan musnahkan, akan lahir 100 buah. 100 buah kita akan musnahkan, akan lahir lagi 1000